Ithi kunjalo, xa ithi amen, kugqityile. Amen. Akho nto yaphinda itshintshe. Amen. So izethembiso zakhe, amadinga akhe, ii-promises of God zingu-ewe, zingu-amen. Ayikho into engapha kwazo. Jesus. Haleluya. Amen. If uThixo wekuthembisile uba ngenye imini wena xa uhamba emfuleni uzokufa uzawuba nawe, uDavid andoyiki ngobunam wena. Amen. Haleluya. Amen. Uyayazi uba noba uyababokhe nali ithunzi lokufa, as long as wethembisile uThixo, andizukoyika bubi. Amen. Ngobunam wena. Amen. Haleluya. Amen. Ayisiba azikho izinto ezoyikisayo, qha kukho ntoni? Isethembiso. Amen. Oba noma kukhona kangakanani ukufa kule ndlela ohamba kuyo, Amen. khona isethembiso sikubambile uba uzofa. Amen. Haleluya. Amen. So xa uhamba indlela, cinga isethembiso kaThixo ebethele uThixo ngale nto. Amen. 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 Xa ufike ingxaki icinga uThixo ebethe andizuvumela umthwalo onzima ngaphezulu kunamandla enu. Amen. Isethembiso kaThixo eso. Amen. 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 Uthi ithi iBhayibhile even noba uthe wangena esilingweni, Amen. uThixo akazuvuma ungene kwisilingo ongazukwazi uphuma kuso. Amen. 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 So uyakuvumela ungene esilingweni because uyaba yena ngokwalo nguThixo. Amen. Isethembiso sakhe sithi uzawuvula inyoba. Amen. Ubone mawuthini? Mawuphume. Amen. Hallelujah. Amen. So xa ungenile emekweni, khumbula isethembiso sakhe. Hallelujah. Amen. Uthi nakule meko ndikuyo uzophuma nam. Hallelujah. Amen. Okanye ufana njengoAbednego. Hallelujah. Amen. Bazikhumbula zonke izethembiso. Hallelujah. Amen. Baya bengoyiki emlilweni, bafike bangene emlilweni. Hallelujah. Amen. Bengene behamba nantoni? Nezethembiso zikaThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Wabasa umlilo, babamba isethembiso sikaThixo. Amen. Waphinda waphinda umlilo kayi-7, babamba ntoni? Isethembiso sikaThixo uba kubhaliwe kodwa sizukutsha. Amen. Hallelujah. Amen. Bangene emlilweni. Amen. Kwabonakala umuntu wesine. Haleluya. Amen. Lona ebethembisile uba ndawubanani. Amen. Umdali wezulu nomhlaba. Haleluya. Amen. Emveni koko wavutha umlilo abatsho ooSedrick. Amen. Haleluya. Amen. Badinwe yintoni umlilo uthisa nje sisethembiso sikaThixo. Amen. Ngoba bekuthini izwi lakhe. Amen. Endinethethileyo ingu-ewe. Amen. Ingu-amen. Amen. Aphinde jike. Amen. Ngathini uba amanzi awazuntyulisa, uzawusawungenile emanzini ucinga isethembiso angamntywilisa amanzi. Amen. Ngoba uThixo unayithethileyo akakwazi ukuyijikela. Amen. If uthe uThixo uzawuphila, uzawuphila ke. Amen. If uthe uzawufa, uzofa ke. Amen. If uthe ndizohamba na, akathi hayi ke ndiye neliba lohamba nawe. Amen. Akathi hayi ndiye kwanetha ndaqoma ndizuba sahamba nawe. Amen. Akathi hayi ndinafikela kukhazini wam ndaqoma ndisezi kuloo nkonzo. Amen. Akathi hayi ndinaphela i-airtime ndaqoma ndikufowunela. Akathi hayi ke waphela imali yeteksi. Amen. Uyaya. Amen. Ngoba bethe ndihamba nawe. Amen. Ngoba bethe andizukulibala. Amen. Bethe andizunisiye ninethwa. Amen. Andizunisiye nizinkedama. Amen. Ndoba nani kuze kupheliswe ntoni eliphakade. Amen. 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 Izethembiso kaThixo kuthiwe mos kuzoba khona izifo ezinganyangekiyo. Amen. Kubekho abantwana abangamameliyo. Amen. Kube khona izibhoja. Kube Amen. khona amarhe wemfazwe. Amen. Kube khona inyikitha yokufa. Amen. Izethembiso kabani ezo? EzikaThixo. Ezaa zinto qho xa ubukela iindaba uyazibona. Amen. Ziyenzeka. Amen. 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 So akukho nto eyenzekayo ngoku uThixo theni angathembisanga ngayo. Amen. Zonke into ezenzekayo uThixo theni Uthembisile. uyazazi ngoba wethembisile. Amen. Haleluya. Amen. So if uThixo uthembisile uba ngemivumbo kaYesu nina niphilisiwe, laa nto yayisisithembiso kubazalwane uba xa nithe nagula nikhumbule intoni? Imivumbo kaYesu. Uthembise bani? uThixo. Amen. That is why ngosikwazi ukuthi ngemivumbo yakhe saphiliswa ngoba wathembisa kudala. Amen. Akathembisanga izolo. Amen. Haleluya. Amen. So into ezakuba ngaba ikugcine uhamba indlela usiya endaweni ekude, lithemba uba ndizawufika kule ndawo ndikude kangakanani. Amen. Yintoni? Lithemba. Amen. Ithemba nesethembiso yinto eyi-one. Amen. Idinga nee-promises yinto eyi-one. Amen. Haleluya. Amen. Mna ndandla ngoko xa uncokola utata athi yeyi yazi ootata bethu bona nxa besiya ekhaya babesiya ngenyawo. Amen. Qumbu yinyani kanjani nto le? Athi hayi yinyani, kwakuhanjwa i-3 months kwanze kulalwa, Amen. kwanze kutyiwa, kwanze kuzingelwa kuyiwa phi? eKapa ngenyawo. Amen. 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 Emveni koko ndizibuze mna noba yintoni eyibangela uba bade bathathe umgama ongaka. Amen. Xa sendiyifumaniseka uba babanethemba uba noba sihambe iintsuku ezingaphi, noba sihambe iiveki ezingaphi, noba sihambe sibangaphi, noba sidibene ntoni endleleni, isethembiso soba sisuse le eqhina ecentane. Amen. Siye kabo siyakhona. Amen. Isethembiso sizobe sifuna umsebenzi pha, bafike ngenye, bafike bathini, bangene emsebenzini. Amen. Bagcine ntoni? Sisethembiso. Amen. Amen. Abantu Israyeli wayethembisa uzawukhululwa. Amen. EYiphutha. Haleluya. Amen. Emveni kokuba uThixo wakhumbula into eyigqibele abantu, eyigqibele uAbraham, into isethembiso. Amen. Kuba inzala kaAbraham othini woyisikelela. Amen. Nabo ngoba thi nje yona bakaphi eYiphutha. Wakhumbula isethembiso, wakhupha uMoses uba makayofezekisa ntoni isethembiso. Isethembiso kaThixo sifezekiseka ntoni ngomntu. Amen. Uzukise kuThixo. Amen. Haleluya. Amen. Aphuma amaHebhere eYiphutha. Amen. Ahamba indlela ende engenamanzi. Amen. Ahambisa ntoni? Sisethembiso uba kuthiwe nizoya elizweni elibaleka ubisi. Amen. Nobusi. Amen. Amen. Endleleni bambalamba. Bathi Moses zinxaniwe. Amen. Kodwa abajika ngenxa yesethembiso sikaThixo. Amen. Babheka phambili benxaniwe. Moses silambile. Amen. Yathotha imali. Amen. Moses sinxaniwe, avela amanzi etyeni. Moses siyafa. Amen. Basifa inyoko yobhedu. Into abangabangajiki aphindele iyiphutha. Isethembiso. Amen. Haleluya. Amen. Xa isethembiso kaThixo sabagcina abazalwane entlango. Haleluya. Amen. Kwabekho ilifu khona ukuze bangatshiselanga. Amen. Ngenxa yesethembiso. Amen. Ebusuku abanda kwabekho intsika yomlilo babe beyihitha yabo. Amen. Ngenxa yesethembiso senzombani nguThixo. Amen. Ufuna into yoba laa nto bethembisa nikhupha kule ndawo ninise kule ndawo yenzeke noba kanjani ngoba setheni sethembisile. Amen. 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 If uThixo uthi kuwe zisani zonke izishumi, zizise izishumi ngoba kutsho yena, and uthe if nazizisa mna ndoyikhalimele ntoni? Inkumba. Amen. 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 Ukuze ayikhalimele inkumba edlayo wena kufuneka uzizalisekise ntoni? Isithembiso sakhe. Amen. Enzeke uba naye azozizalisekisa kuwe esakhe. Amen. Because nawe ithe kuzukiseke ngaye. Amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. So lizwi nalizwi uThixo alithethayo ufuna the simprovoke ngalo. Amen. Enzeke uba azalisekise into ebeyithethile. Amen. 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 Angeke ndiniyekele. Amen. Ntombazane kuze kube phakathi. Amen. Afike amatye kuStefane. Kodwa Amen. laa vesi seyifikile kuye. Amen. Sevile uba uThixo uthe soze amyekele, soze amshiye. Hallelujah. Xa kufika amatye, uStefane wajonga phezulu. Amen. Ithi iBhayibhile amatye atsho kuStefane, wajonga phezulu uStefane. Amen. Ithi iBhayibhile kunjalo ngoku amatye atshoyo, wambona uThixo. Amen. Wambona unyana wakhe esehleli ngasekunene kabani? KukaThixo. Amen. Haleluya. Amen. Wakhumbula uYesu. Amen. Wathi Thixo, eli ityala loba bebetha mna ngamatye ungalibali kum. Amen. Ngoba uyazi uba uYesu uyephaya nje ebegwabetha ngamatye ephi esemhlabeni, Emhlabeni. waqulutya ngamatye, kodwa wathi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Amen. UStefano wakhumbula isethembiso sabani sikaThixo esenziwa nguYesu phi emhlabeni. Amen. Balele ityala balenzile ngoku ungalibali kum. Amen. Baxolele lo nganabalobalo wayebe into engekhoyo le nto bayenzayo. Amen. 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 Ukhumbula ntoni? Izethembiso zikaThixo. Amen. Haleluya. Amen. So uba nobani noma wehlela yintoni, khumbuza uThixo. Amen. Ithi iBhayibhile uYezekile kwafika umprofeti kuye kwale ndoda yona lo uzofa, yaguqula indoda yajonga edongeni, yakhumbuza uThixo ngantoni? Ngezethembiso. Uba Thixo khawukhumbule ukwenza kam kakuhle. Ngoba ubani owenza kakuhle phambi koThixo, noThixo wenza kakuhle kuye. Amen. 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 Handiswa iBhayibhile indlela yobulungisa. Eyomntu wonke. Amen. Amen. Ithi banoyolo kwabo nobulungisa ngoba benzelwa ubulungisa, bayibonisa ntoni? Inceba nabo. Amen. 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 Ithi banoyolo ayabathutshiswa ngenxa yam. Amen. Amen. So uThixo ufuna abantu abazoveza izwi lakhe noba kwephini iposition okanye imeko. Amen. Enze uba yena azokuba ebetheni ngala nto eyenzekayo. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ithi iBhayibhile uDaniyeli yena wafakwa emhadini weengonyama. Amen. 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 Khumbule ngoku ivesi kaThixo ibithe yona uAdam mayibe nguye othiya ezilwanyana uba yintoni le, yintoni le, abe nobunganga phezu kwezilwanyana zonke, elilonke ke azilawule ntoni izilwanyana. Amen. Iingonyama. Amen. Iingonyama. Nabo uDaniel uphoswe phi? Emadini wantoni? Weengonyama. Wakhumbula ntoni? Isethembiso kaThixo uba umntu unobunganga phezu kwantoni? Kwezilwanyana. Amen. Ingonyama xa zemjongayo zabona isethembiso kaThixo. Amen. UDaniel ncedwe ingonyama wabona isethembiso kabani? SikaThixo. Ingonyama sokuzahlala naye. Amen. Ngenxa yee-promises of God. Amen. Hallelujah. Amen. So uThixo funeka wazi kahle uba wena nesethembiso sakhe nehlukane. Amen. Once wena wehlukana nesethembiso kaThixo, ongena uSathane. Amen. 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 Njengomfazi kaYobi. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibhile wathi umfazi kaYobi, emana ungavele umqalekise ndlela uThixo wakho enzewe uvele usuke ufe because uyagula ngoku and awuphili. Amen. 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 But hayi no, esawucela ngathi mhlawumbe nditheka somfazi. Amen. Amen. Kanti laa nto ibithetha ngonkosikazi kaYobhi ayikho kwisithembiso kabani? SikaThixo. Amen. UYobhi ebezovuya xa bengunkosikazi wakhe bethetha into ekwizithembiso zikaThixo. Kathixo. Amen. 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 Nabani na oqalekisa uThixo uqalekisiwe. Amen. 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 That is why ayi uThixo ngoku phambi kwakho ndibekile Amen. ithamsanqa nesiqalekiso. Amen. Wena khetha. Amen. Kodwa ndiyakucebisa uba khetha ithamsanqa ukuze wena uphile. Hallelujah. Ngesizwe sakho. Amen. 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 uThixo uvusa ntoni? Izethembiso zakhe. If wena ukhetha ubomi, uyafumana ubomi obungunaphakade. If ukhetha ithamsanqa, ufumana amathamsanqa noThixo nesizwe sakho sakho ithini? Niphile ngonaphakade. Amen. Haleluya. Amen. So into iBhayibhile kwabo bandicaphukelayo okanye bandiqalekisayo mna ndawusiqale isizukulwana sabo kwesesithathu nakwesesine aba batheni bandithiyileyo. Amen. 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 That means bakhona abantu bamthiyayo bani? UThixo. Amen. Ngoba bengazazi ntoni? Izethembiso zakhe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Khumbuza uThixo usuke namhlanje. UThixo wethembisile Amen. ubuyoba nawe. Amen.